Ibu dosen, dison hami sian kelompok opat laho patandahon jala mambahen sada turian na margoar Angka Dohonon ni Pinasa. Dison hami Christian Simamora gabe Ompung Risman Sitorus. Au Notari Manurung gabe Marta, na tinggal di kota, boru ni Ompung Risman Sitorus. Au Christian Manurung, na gabe Hamonangan. Au Daniel Nabata, gabe Ompung Kelima, dongan Ompung Risman Sitorus. Au Edo Tambunan, gabe Saragi, olo gabe Marta, Ompung Risman Sitorus. Di partingkian sinuaeng on, bahat ditahe angka sundut na umpora na hurang hantus manang ndang marbinoto hinaarga tu habatahon i. Nunga lam so diboto be tahe mangatahon hata Batak, tarlumobi angka na di kota. Suang songon i ma tahe sihol ni na ingkon mulak tu huta pe lam rodop. Nunga lam bahat be angka naposo na naung mangantusi taringot tu tarombona. Di siala na so hea be nasida mulak tu huta hatubuan nasida i. Tarlumobi molo dung marujung angka ompungna i. Antong, na boha do tahe nasib ni habatahonta on tu jolo ni ari i? Horas, Amang. Ai, horas. Bah, sai dilului hami ho di jabu, ndang adong. Bah, ho do, Amang. Olo, Amang. Sehat do ho? Sehat, Amang. Bah. Ro au dohot ompung si Hamonangan. Bah, ompung si Hamonangan. Oh, ya, Amang. Oh, sehat do. Oh, sehat, Ompung. Ho do, Amang. Bah, tusan ma jo hita, Pak. Inang, inang. Tusan ma jo hita. Ho do, Amang. Na hudok, rap ma hita tu Bekasi di jabunami. Hape ndang olo ho. Ai ma da, boru. Diboto ho do. Holan au nama na tinggal di huta on. Tangkas do taboto. Na marujung sude nantuam dohot bapatuam. Hape adong tanonta sijagaon dison. Ai nunga dipasahat ompungta sijolojolo tubu. Na ingkon jagaon do tano on. Ai i do artanta, i do warisanta. Ai aha ma na dibereng ho dison? Ai ramba-ramba ma, ai ramba-ramba do on. Ah. Ai boha ma, boru. Ai na jolo memang suan-suanan na arga do sude na jolo dison. Alai, diboto ho ma, nunga ndang tolap be gogongku. Nga suda gogo au. Makana bereng ma ne, duhut-duhut nama sude na adong dison. Ndang so boi be, boi gabe tanom-tanoman hubaen dison. Ai i ma da, Amang. Ndang gobur be tano on songon na jolo. I do memang, boru. Jala ndang marborasan manang aha be. Molo di Bekasi kan, nga maju hian. Nga adong songon i rupani goarna. Wah. Molo songon i, tapasuang jala tagadis ma tano on asa diula halak. Bah, pasuangonta ma tano on. Alai tahe ma, hea do didok ompung songon on. Sian tano on do hita mangolu. Jala adong do sejarah ni tano on. Alai uma molo hera huida, ndang adong be ngolu di tano on. Ai i ma da. Sintong do na nidokmuna i. Ai ndang gobur be tano on. Alai on do tandana na dison do hita marasal. Ai on do tandana tano warisan sian ompungta sijolojolo tubu. Molo tapasuang on, ndang na hupeop be berarti tona ni ompungta i. Jala i ma na annon dalanna, laos lupa annon hamu tu asalmuna. Ai olo do hamu gabe ndang diboto angka pahompumuna annon di dia hutamuna. Alai ida amang ma jo, songon dia tano on, ndang gobur be songon na uju i. Molo di kota hita kan, nga lam godang parkarejoon. Toe ma amang, tapasuang ma tano on. Ago jo. Alai boha ma rohangku boru. Arga do di au tona ni ompungta sijolojolo tubu i. Toe ma amang, toe. Tapasuang ma tano on. Ndang boi boru. Ai on do tanonta. On do warisanta, jala on do adatta, ai tona ni ompungta sijolojolo tubu tangkas do laos tapasuang, Laos suang tano i. Horas, horas, horas. Horas, horas. Na ro do angka pangaranto? Horas, horas, horas. Horas, Ompung. Horas, Amang. Horas. Na kebetulan libur sikola do pahompum on. Sambil mandulo Amang. Didok hami do, eta ma hita tu Bekasi, alai ndang olo. Asa tapasuang ma tano on, hape ndang olo Amang. O Marta, naeng hubotoonmu do, ndang sude na mangolu on. Toho do memang mansai ringkot dibahen i parngoluanta. Alai adong dope na ringkot sian i, i ma manjunjung adat habatahon i. Alana hita kan halak Batak. Alai santabi ma, Ompung. Olo. Hira-hira boi do hita partahanan adat on nuaeng on. Molo tabereng, angka siurus dirina be do. Jala mansai otik do parbinotoan angka na umposo di na maradat di nuaeng on. Alai i ma memang. I do memang na masa di nuaeng on. Godang angka na umposo, ndang diboto be mangargahon adatna. Ndang dihasiholi imana be tong adatna i. Mulak pe tu huta nga jarang-jarang. Na ingkon na taon baru ma na ingkon mulak. Hape godang do parbinotoan na boi dapotta sian huta. Jala pergumulan do memang di hita taringot tu angka sundut na umposo laho mangkasiholi, mangkaholongi adatta. Molo ndang hamu be na mangurus tano on, ise ma na mangurus tano on? Molo ndang hamu be na mangurus angka adat on, ise ma na mangurus angka adat on? Jadi tu hamu, hamu nanang, ingkon hamu do patuduhon tu angka generasi. I do, pas. Ingkon hamu do na manorushon i. Alana hita do sonari, hita do sogot, jala hita do haduan. Molo ndang tabaen, boha carana asa rap mangkasiholi hita di adatta i, mago ma annon budayanta i. Lak so mago ma, jala mago ma tutu annon haduan habatahonta i. Bah, tutu Bapa, toho do hape na didokmi. Arga do tano on. I do, boru. Arga do adat i. Na uli, Ompung, na situtu do na nidokmi. Ingkon na sai gogoku do bahenonku laho mangolu on di na denggan tu tano adatta i. Ba tahe. Mauliate ma di Tuhan. Las rohanta mambereng hamu na sapahompu. Ingkon boi do hita manjunjung adat habatahon. Mauliate ma tutu di Tuhan, lae. Rim do rohangku. Anggiat ma nian boi lam maju hita angka pinompar ni Ompung Risman Sitorus on. Amin. Boi hita lam tu majuna. Lam taargahon ma adat i, jala unang hita mangalupahon hinaarga ni bona ni pinasanta. Emma tutu. Mansai arga do tahe di hita habatahonta i, aha pe na masa, na ingkon junjunganmu do adatmi, manang na tu dia pe ho mangalangka.